Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 29 tarík Agost mac 2025, cúkurbaror hóborot mazé onorá beggúnore estokbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolor. Terrorist Mog bagi AA ye Busidong cóorot Rohingya ókkolor fara, zaga, zobin, górbari ókkolot mazé Mog ókkolore aníyore dider. Fortify Rights o 50 estuwa aró oinno organization ókkol miliyóre statement nelaiyóre United Nation state member ókkol zenin asé eninore Rohingya ókkolor uore genocide goríyore giyé de terrorist Mog bagi uddúni ar junta military sorkarore sáza diyóre zaibolla aros goríyore giyé. Mog bagi AA ye Rohingya tin zonore gereftar goríyore mari félaiye de ítarar háddhi ar sobut fottor ókkol farailla ókkole faiyé. Israilor sorkaror hámela Siriyat mazé. Terrorist Mog bagi AA loiyóre, Bormar junta military sorkar loiyóre, héndilla muntún beca beci lorai, héndilla zaga bezagat mazé lorai ókkol óbode enanor zoriya ar Bormar junta military sorkare terrorist Mog bagi AA ye kobza goijjé de cóor inot mazé hawai jahaz loiyóre ar dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol estemal goríyore terrorist Mog bagi AA re hámela ókkol goríyore zadde enanor zoriya terrorist Mog bagi AA ye Rasidong ar Punaijin cóorottún e Mog ókkolore aníyore Busidong cóorot mazé Rohingyar zaga zobin ar górbari ókkolot mazé terrorist Mog bagi AA ye bora goríyore der buli hoiyóre hóbor faa giyé. Héndilla terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ókkolore nizor górottún, nizor bíçattún ar nizor zaga zobinot mazé ál ókkol goittó nodiyóre, héndilla terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ókkolore honó kessú goittó nodiyóre, héndilla sobut fottor zenin accíl, enin uddúni hári loi félaiyóre terrorist Mog bagi AA ye Busidong cóorot mazé héndilla Mog ókkolore Rasidong ar Punaijin cóorottún aní aníyore Rohingyar zaga zobin ar górbari ókkol borak goríyore der buli hoiyóre yó hóbor faa giyé. Fortify Rights o héndilla aró 50 estuwa organization ókkol miliyóre United Nation member state ar super power ola dec ókkol zenin asé e eninore statement nelaiyóre aros goríyore giyé de 2017 mazé Bormar junta military sorkare Rohingya ókkolor uore beca beci zulum ottesar goríyore giyé de uddúni héndilla 10,000 uore manúic mari félaiye, házaror uore maiyafuain ar gura gura maiyafuain ókkolore rape goijjé de uddúni héndilla 300 uore Rohingyar fara ókkolore zolai de félaiye de ennan uddúni ar 2023 ar 24 ot aiyóre terrorist Mog bagi AA ye second wave genocide Rohingya ókkolor uore goijjé de e ítarare sáza diyóre zaibolla United Nation member state dec ókkol zenin asé e eninore 50 estuwa organization ókkolor torfóttun statement nelaiyóre aros goríyore giyé. Héndilla Bormar junta military sorkarore aró pressure diyóre Rohingyar mamala zennan asé ennan toratorittú toratori héndilla furafuri hók loiyóre ar cántir sáte repatriation goríyore zaibolla yó aros goijjé. Bagi AA ye 2024 or December or 17 tarikká Burasidda farattún tin zon am public manúic ókkolore zetará niki murat mazé ham goittó zadde héndilla tin zon manúicore terrorist Mog bagi AA ye gereftar goríyore nizaiyóre héndilla family loiyóre honó taalukat no táke fán goríyore terrorist Mog bagi AA r Rabaillat mazé sekeng accíl de, e sekengor eçe nizaiyóre becá-becí zulúm ottisar goríyoré éi ítara tiní zonoré mari félaiyé bóli hoiyóre hóborot máde lekíyoré aiccé dé yó asé. Héndila terrorist Mog bagi AA éi ítararé mari félai baade Rabaillát máde meçi záfai diyoré terrorist Mog bagi AA ítarar femili ókkolé hoói nofaré fán héndila lukaiyóre laikkíl dé éi ítararé Rabaillar farailla ókkolé éi terrorist Mog bagi AA mari félaiyé dé tin zonoré ítarar háñddi ar matár tuwal lot faiyé bóli hoiyóre lekíyoré aiccé dé yó asé. Héndila terrorist Mog bagi AA zulúm goríyoré mari félaiyé dé ítara óilde Foyas, bafor nam óilde Cómcu, Yasin, bafor nam óilde Arcód Ali, Jani Alom, bafor nam óilde Abu Ahámmod. Éi ítara tiní zonoré terrorist Mog bagi AA becá-becí zulúm ottisar goríyoré mari félaiyé dé bóli hoiyóre farailla ókkolór torfóttun hoiyóre aiccé. Sorkare Siriyar rajdánor Damaskar doón saide Kasuwa zaga zennán asé, é ennánot máde Israilor IDF e Siriyar Kasuwa elakar Brek zennán asé, é ennánot máde sairgán helikoptar loiyóre óddoni ar meçir laine hámla goríyoré giyé bóli hoiyóre Siriya State Run Al Ekhbariya TV t máde lekíyoré aiccé dé yó asé. Héndila Siriyar former president Bashar al Asador hókumot céc óiye dé cómot lotiyóre Israilor sorkare meçir laine óddoni héndila háwai jáñsor hámla ókkol becá-becí goríyoré giyé dé íbat máde 1400 foijjontoni Siriyar am pablik ókkolór moot óiye bóli hoiyóre yó lekíyoré aiccé dé yó asé. Héndila Israilor sorkaror torfóttun Kasuwa elakat máde zeggúa néki meçir laine óddoni háwai jáñsor hámla goríyoré giyé íbat máde Siriyar só zon foijjontoni armi ókkolór moot óiye bóli hoiyóre yó lekíyoré aiccé dé yó asé. Global Rohingya from USA hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA torfóttun tehé dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.